Say happy birthday to me. Happy birthday to Melda, happy birthday to you. Happy, happy, happy. Love you. Paikutin natin. Okay, ikaw ang hawak. Happy birthday, Melda. May meron kang basa. Ito meron. Basang-basa sa ulan natin. Dito naman, sa amin. Kahit dyan man lang mabasa. Kami tatlo mag-grade. Happy birthday, Melda. How about you, lady? Tagid Masyo. Kami kahit wala kaming Facebook. Kasi wala rin. Ilalagay natin sa ano. Dahan-dahan lang ano. Patay ka. Masasabunutan ka. Ano ba naman? Busy talaga. Yan, happy birthday ka mo. Melda. Busy talaga. Video pala yan. Oh, medyo Akala nga. ko picture. Oh, sige, great. Happy birthday, Ate Imelda. Many boys to come. Ano? Many boys to come. Akala ko give me boy. Ay, hindi para sa akin. Akala ka give me one. Uy, video to, mamaya, naka-vlog to. Give me one. Hi, happy birthday, Imelda. Hi, ni hao. Wish you have more husband. Wow. Wish you more to come. Meow. Ikaw ay kumain. Ikaw na may mahaba ang kamay. Saan ate? Sa ilalim. Oh. Raquel, ikaw naman Raquel. Kami naman hawakan mo. May Facebook yan. Hmm. Oh, happy birthday. Happy birthday to me. No, not you. Melda, yun ang Happy birthday to Mel. Todarba. Kumain ka na. Hindi ka ba sinura? Ate, pababa na ho. Miriam, happy birthday. Tuda. Hindi, kay Melda. Si Melda, happy birthday sa akala. Jen, ba't ka tumawa? Eh, nagtutak eh. Eh, sabi happy birthday. Ayaw pa, no? Salita, dali. Ay, oo nga pala, happy birthday doon. Happy birthday. Gilbert, Well, happy birthday. kami dalawa ni Ami. Happy birthday. Ay, papalik. Tato. Nahilo na yung basalto. Ate, pilalagyan sa ano ah? Saan? Sa Facebook. Bakit? Kung kaya. 2 minutes lang eh. Ayun. Happy birthday! Ayaw daw, ilumapit naman at gusto nang pa-upload. Malayo. Talaga nakahalata naman na ito. Ayaw po may upload. Halumapit naman at nagpa-video. Oh, great sa Pilipinas. Congratulations sa ating bagong presidente. Ang galing natin, oh. Oh, dyan ka na lang, Walter. May mag-picture kayo doon sa may ano kasi ka-terno mo yung ano, yung miglas. Happy birthday. Miglas siya. Marami pang pagkain. Kumain na kayo? 3 minutes. Si Gloria pala, kung sa ano. Oo, sa Pampanga. So, tama na, mas-speak biday. And Melda, happy birthday. Sa susunod ulit na taon, pangilang years mo na ba to?